tardi, bon tardi, bon tardi fanatico di deporte dor danki pa den sintonia di Mega 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Hesus sea! Awe ta djamars compadre, 19 di mei caba di aña 2020 ke mende di mei tambe. Poko poko pero sigur yamando ayo. Ora bo tene 39 den e Kòrsou na kandela, makamba na kareda. Mas su klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku nos tin informashon pa lokual ta trata reunion di FFB kon kos a bai ayera. Mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe ku Mike Tyson definitivamente lo bringa pelea di eksibishon. Na Kòrsou nan ta preparando pa kontinuá ku futbòl. Nan ta bringa, af nan ta bringando, nan ta areglando tur e kosnan pa futbòl por kontinuá na Kòrsou. Juventus ta rechasá oferta di 74 miyon euro pa Matthijs de Ligt, segun nan ta informá. Mas di deporte mi 94.7 Ay mama, manager y coachnan mester usa mondkapjes den beisbòl di Grandes Liga, mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin pa bo ku nan ta rekomendá Neymar pa no keda den Paris Saint-Germain, pa e bai ekipo di Barcelona si e no si no e no por bira mihó hungadó di mundu. Tur esaki y mucho mas den bo programa Campeon Deporte mi 94.7. Sinta duro! Sinta stret! Paso tanto awe deporte local y deporte internacional dos a waña pitin pam pum ki bo di Feli? Bala! Bala! E nos ta back den seshon di deporte. Bon apetito dor como awor aki bon probecho. Pa bo ka kabi come kaba basu claro. Pa tur esnan ku ta saludo bon informashon y si ba sin awe pa bien bai bolo bin. Tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ta 19 di mei kaba di aña 2020. Feliciano da Silva piloto ta hasi control y bo sirbidor Watty Cristobal Sandoval emerencianan. Kabes di mundo. Bon kita bon pone asina mes. Y mas aki rato den Train Noticia Oscar Martin ta invitado cerca Norwin Concepcion Willem bon perdi episode ta bay ta interesante. Porque Ta capa ok. Bon, nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. Ya tin un reunion di e Federashon di Futbòl Boneriano. Ya. I mas ku klaro ku nos ta buska nos informashonnan. Nos no ta sinta warda informashon sin serka nos, nos ta buska nan. I nos ta haña informashon mas o ménos kon e reunion a bai. Ya, pero te ainda tin ku partisipá esaki tambe na ekiponan. Segun mi ta djabièrnè awor tin un ekip, òf tin reunion. Pa ku reunion pa ku ekiponan mas ku klaro. Ya. Pero al bij al mester bisa ku mirando informashonnan ku nos ta dispone di dje, e situashon ku EBT, Splash, Gezaghebber di Boneiru, no a duna muchu aliento pa lokual ta trata posibel suavisashon pa ku trainingnan, pa ku weganan di futbòl, etcetera, etcetera. Ta sali efe punto di bista ku FFB ya ta mira e kampionato aki skur kaba. Skur den sentido ku e tantu wega ka keda tras ya ta bai bira sumamente difisil pa bo rekupera i hunga tur e weganan aki. pa lokual ta trata futbòl aki na Boneiru. Atrobe e desishon ta un 80%, 80-20, ya, manera kos ta awor aki ke men di e chèns pa drei e kampionato aki pa e kab'é praktikamente ta nulo. Ke men di pa deklará e kampionato nulo. Esei ta loke un 80%. Te bo bisa hasta un 90% ta bay pasa. Ke campeonato aki nan ta prefera di pare. E ekipo di Real Rincon ta keda como campeon, no cu nan ta nombre como campeon di 2020, pero ta keda como campeon di 2019 pa e campeonato cu a finalisa den 2020 y e aña aki no tin campeon. No tin. Ta bai kuminsá un kampionato kompletamente di nobo den lunanan di ougùstùs nan segun mi. Nan ta bai kuminsá ku un kampionato kompletamente di nobo. Si no tin segunda tanda den di coronavirus. Si, si. Awor aki ta den tanda nos ta papia. Primera tanda ku segunda tanda. Pero cuadra cu primera tanda tabata cinco, Cinco y dos tanda ta dies. Dies, si. E por bira pió. E por bira pió, si. E por bira. Tristeza. Awor, laga nos di. Tur dos ta cai den pos. Tur dos ta cai den pos. Ol me, ol mester bisa cu un dado momento e ora ei ta di sinta wak ki participacion ta bay tin na ekiponan, ya, pero di fuentenan cu no sa faya of cu no sa hera, hendenan cu ta hopi seca di candela bisa nos cu e campeonato aki ya caba, nan ta mirele cu no no sigui, ya, ke men di, ya, t'esey t'e cos. Ta di komprondé tambe, pasobra laga nos ta kla no, ora ku bo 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 lider di kampionato ya ta un hende inkansabel, inkansabel, ta traha, ta dediká, FFB tambe lo ta hasi su trabou, pero òl bei òl Mariana a demostrá ku e ta inkansabel komo lider di kampionato. I e ta bira sumamente difísil. Si ta un hende ku no tin su trabou, okey. Pero ta hende ku tin su trabou i pa bo bai hal tantu wega asina ku a keda atras, e ta bira kasi un trabou imposibel. Ya. Ke men di shownan, laga nos wak e kampionato nobo. Esei mi por bisa. A lo ménos ku no tin kambio di desishon, pero tur kos ta indiká. ku e kampionato aki lo no kontinuá di futbòl na Boneiru. Aya bandanan tin algun hende ku a bai stadion i nan a mira e stadion di Playa. Nan di no, un trabou ku a wòrdu hasi asina sublime den e stadion di Playa pa futbòl por a kuminsá drai den nan. Ora bo mira e stadion awor aki, nan ta bisa ta kon hendenan ku ta tene e stadion no ta tene e stadion nèchi. Stadion ta tur na yerba, no ta parse un stadion ku nan a kaba di drech'é ultimo ei, hasi esaki, hasi esai, hasi esaki, hasi esai pa futbòl kuminsá drai. Nan ta bisa ku ta algu ku nan no ta komprondé pa lokual ta trata e parti di e stadion di Playa, ya, i nan ta urgi akinanan e hendenan di Indebon ku ta na enkargo di e stadion di Playa i tur mayoria fasilidat aki na Boneiru, ya, e yerbanan ta fásil. Ya pa bo eliminá nan. Bo ta buska venenu ya pa mata onkruid, bo ta yena di un tanki, bo ta pasa, bo ta spuit e yerbanan aki, den dos dia tur ta muri, tur ta seka seku seku. Un kos nos por bisa rumannan, ora di elogiá nos ta elogiá, pero si hasi tantu esfuerso asina aki, pa drai futbòl den e stadion di playa aki. A hinka orasnan di trabou ya pa e vèlt por a mustra nèchi, mantené. Esei ta nos problema aki na Boneiru, mantenshon ya. Kuantu ratu pa bo buska venenu? Manera nan aki a bisa bèrdat ya. Bashia den un tanki, pòmpe pasa riba e matanan i spuit nan asina aki, ni trabou duru e kointa. Mata nan, seka nan. Ya, mañan ku Dios ke bo dies pasa asina aki, un handskun asina aki, ranka nan asina aki, ma ni nada. Ora si bo ke bo para laga nan seka i nan me, pasobra nan seka, nan mes ta bula bai despues, blachi tur kos ta bula bai. Mantené stadion, rumannan. Mientras tanto cu no tin un decision ainda cu FFB ta haña e stadion of cu nan haña decision a cay pero nan pasa ainda pa FFB pa e pa e beheer e stadion, esunnan cu ta na encargo di e stadion cu ta Indebon sòru pa e stadion ta na ordu. Ya. Mesun cos tambe Jossy Bukol Ballpark. Bo ta pasa. Porta ta abrí, manera ta open house tin, ya, sorry ku mi ta bisa so ami ta asina mi ta papia. E parti di e backstop ta mesun kos ainda, ah, e waya ta pompa ei riba nan, nan ta drechá. E dak ora bo bini pabou, bo ta mira den ki situashon deporabel e dak ta. Mi ta komprondé e dak. Ya, ta hende ku tin kontratista lo tin ku subi wak e dak einan. Pero e waya si, e ta algu masha fásil mes pa bo drecha. Fasilito! Bo ta buska un forklift, bo ta wak ku e waya ariba ta putrie ta, bo ta kue e vlektan, bo ta kòrt'é, ya. Bo ta bira man, bo ta bin ku pida waya nobo, bo ta peg'é ariba nèchi nèchi. Bo ta kue bemdraad, no bemdraad, sorry, bo ta kue e installatiedraadnan ei, esun ku tin e plèstik ya na dje, pasobra e bemdraad ta sunu ke men salpeter ta kome den record time. Bo ta kue esun di instalashon ku bo ta instalá e pretu, un un punto sinku, bo ta vlèkte kompleto tur e kaminda si tin waya koper den dje. En serio, ta kuantu koper nan hasi kone rumannan? Cuanto cu pa haci con ei? A ni paga, no tin cu paga hende pa haci con ei, no mes cu ta traha nan in de bon pa haci cu ei. Tin hende no ta gusta pa mi papia, pero asina tin cu papia of no ta comprende. Anto si bo kier reforsa e waya mes no, bo ta coge e spandraad, esun cu nan ta usa riba waya di curai, Ya, bo ta usa e berde, bo ta lora den punta, bo ta hal'é, strek'e, lor'é bek, sigui bai, anto einan tambe riba e spandraad, ya, bo ta kue, bo ta vlekte. Hala ke nèkon. Hala ke nèkon. Un kon masha fásil mi rumannan. Wak, ta mi trabou e dianan ku mi rekota ketu, mi mes tabata fèrf. Injo por bisa, so ta pasa mira mi. Palo wòt! Bo ta mira mi mes ta verf? Atrobe. Mester tin e boluntat, mester tin e smak si rumannan. I esun di stadion aki rumannan, please. Mantene stadion. E ta ferfelu pero tin ku papié. Tin ku papié hermanonan. Ya. Sorry pero tin ku papié. I mas ku klaro tambe ku nos ta komprende ke Copalito tampoko no no sigui aña aki. Ya, nos ta komprende esei. Informashonnan ku nos ta dispone dje mas o menos, nos tin ku konfirmá fe p'ei, pero nos ta komprende ke Copalito lo no sigui e aña aki, mas ku klaro. Al bij al, ban spera ku nos lo tende algu ofisial na momento ku e reunion tuma lugá ku ekiponan. Ya di futbòl aki na Boneiru i pa asina nos por anunsiá for di FFB mes kiko desishon final esei lo papia pasa den e parti ei mas ku kla. Bon señor oyente alia o señor oyente alia? Sí, hopi bon tardi yama bos Boneiru Un momento si nos ta pone bo den aire mesora señor oyente. Sí. Abo si? Sí, hopi. Sí, skucha no. Ok. Juan Moti, bon tardi. Ta Eric, bos Boneso oyentenan, bon tardi. Bon tardi. Wati, lokual ku Wati ta bisa mi ta lamentá ku ta hopi aña Wati ku e programa aki ta papia riba e kosnan aki i mi ta keda straño dikon nan no ta duna oido. Por ehèmpel, komo Eric mi a kuminsá train ku e muchanan sòftbòl riba e parke Jossy Boekhoudt, no ta backstop so Wati di dugout di primera base bai outfield e waya ku tur e polenan Pone riba un rai bloki ta seki basha bou. I ta e koi tur risiko ku por kai riba hende i hasi daño. Vèlt tambe ta hopi sushi. Mi ta spera di bèrdat, di kurason, ku lo yega pa laga tim mes tuma e over numa sea ta beheerder paso federashon di sòftbòl mi ta mira e lanta mas so muchu pleitamentu. Si ta La Sonrisa mes tin ku haña kos ei, rumannan duna La Sonrisa. Anto laga e bira nan kas numa pa nan sikiera por mantené ora ku hende ke hasi uso di e fasilidat kisas paga un kontribushon ta us'é. Pasobra asina aki ta kapitaalsvernietiging, ta sèn benta afó. E tereno, ami bai di dos treinen kaba ku mi ta hiba ke muchanan riba e tereno, ta sumamente peligroso. Parti patras den left field tin un buraku. Manda un buraki pos di drenaje, si e nan no paga tin nan bai fila nan ta kai kibra pia mal kibra den buraco tambe ke men mi ta kere awor aki a yega e momento si ku. Si duna e kos gewoon, mi ta bisa ta La Sonrisa, pero La Sonrisa esun ta traha hopi di dje, mi ta komprendé, pero mester yega definitivamente no La Sonrisa Ballpark so of Joshua Bugol Ballpark so. Tur tereno mes ma kere si gobièrnu no tin un plan of si tin plan e plan ta kristalisá hink'é den man di otro hende. Pasobra di kurason mi ta ripará ku gobièrnu ègt no por maneha e parkenan aki, anto ta un tristesa di mira kon nan ta bai atras y awor aki ku deporte lo di ranka sali bek, kisas lo di bai drumi dos tres luna pa drecha tur e fasilidatnan prome ke ke sigui. Anto mi ta duda, mi ta bisa esaki ultimo, mi ta duda ku Serie di Caribe lo yega Boneiru si ta asina ki nos ta trata nos fasilidatnan. Danki, mi ta spera ku mi no a mishi ku ded di pia di niun hende. Danki. Danki Eric. Bon, kiko bo bisa? Nos no masha di agregá acerca loke el a bisa. E ta un di deporte ta. E ta di deporte. Comprende? E loke el a bisa, e tin rason. Ya, nos tin no tin masha di agregá. Nos mester sabi di mantene nos facilidadnan. Ya, mi a bisa diputado Kroon hopi bia. Diputado Kroon no ta un mal diputado. Mi ta por explica atrobe. E ta un hende cu tin un curason pa su pueblo. Ya, pero echo si ta cu cierto decisionnan cu mester wordo tuma bou di maneho di diputado Kroon, nan no a tuma lugar. Ya, e ta facil pa bo comprende ruman. Mi ta aplaudi no 100%, 200, 300% La Fama, e team cu ta haciendo un estrago na entrada di Caminda Rincon. Sumamente bon. E decision ta bon tuma di laga nan beheer e veld. Sumamente bon desishon. Ya. Contento di mira nan den prensa awe tambe ke barco nan a traha ke pida vloer dilanti pa haci un danvloer hom. Bon pa nos hala un dos pies pies riba dje. Pero aya banda nan bo tin un federacion, un federacion di softball cu no ta draai. E no ta draai. Mi ke pa diputado Kroon djis komprondé algu. Wak e último dos añanan aki ku ta tin un kampionato di sòftbòl na Boneiru akinanan, organisá pa e federashon. No tabata tin diputado. Es mas, ami ta fo'i La Sonrisa hopi tempu kaba. Mi ta mi ta fanátiko di La Sonrisa sí, mi no ta gaña. Pero echo ta. Na momento ku e ekipo ei tabata manehá e fasilidat, ku a traha fasilidat, wak e diferensha ora e ekipo ei ta tin e fasilidat ku awor ku e fasilidat ta bou di Indebon. Wak e! So nos tabata hasi uso di nos propio rekursonan, hinka plaka di nos mes saku, ya, pone mashin traha di nos mes. Ya, asina por sigui menshoná kuantu kos nos tabata hasi di nos mes, pasobra nos ta kere mira e parke bon. Nos ta tin connection ku sierto fabrikanan di fèrf akinanan. Tur aña nos ta haya fèrf por nada. Pasobra yega mi ta yega mi ta bai seke mi mester tene kos aki, tal i tal i tal i tal. Kuantu bo mester? Un ember, dos ember, sinku ember? Mi ta bisa no, nos ta kuminsá ku dos ember di sinku galòn. Segun nos kaba mi ta bai seka dje mi ta bole aña atrobe. Ta tin connection y diputado Kroon sa. Pero atrobe e decision ta robes. E ta robes. No tin miyo hende no cu maneha algo cu nan mes a traha. Ami ta fo, mi ta den mas, pero no tin miyo. Ora bo traha un cas no, ta bo mes ta sinti pasobra bo sa cuanto esfuerso a tuma pa bo yega camin cu e cas ta. Bo sa cuanto djadumingo, cuanto djasabra, cuanto dia di fiesta bo a sacrifica. Nunca mas mi por lubida un bispi Pasco, ami a dichi Leopold ta ferf e containernan cu Selibon ta tin prome di heru, ya, cu ta tira tanto shushi den dje. Awor ke bes un di plastic. Ya, ferf nan mantene nan. Un bispi Pascu, hermano. Ban serio. E dichi Agustin, e cu Haibi, martes. Ah, mitar di seis di marduga nan a cabi vlendre vloer cu bo ta mira na La Sonrisa. Mitar di seis. Meinta abri en ta vlendre vloer. Anto tin awe bon tin consenshi cu, hey, laga nan beheer e veld. Nan lo haña mi ayudo tambe si nan mester. Dikon no? Laga nan behere. Anto bo tin hende ku ta biba den e bario pegá ku e vèlt. Ai. Tin kon mal lógika, pero mi ta komprondé no. I mi ta bolbe splika atrobe úniko hende. Of diputado ta dispuesto di laga La Sonrisa beheer ku bo ta duna bo duna na e veld. Nan ta maneha fasilidat pa bo. Ta bo diputado Gerald Silbery e uniko ku ta dispuesto di bisa ey tende un kos aki a yega momento pa laga hende aki beheer e veld. Den mesun partido di diputado Kroon. Den mesun UPB. Te awe e kos no a sosode. Te awe. Nos a yega asina aki mehinta ruman. E dòkout ni bon poña nan manera nan ta tur na tera. Bari saka tur shushi, bari ta afó, ku e slan awa slan tur e dòkout nan ei. Limpi limpi bo yega e koi. E bar. Ai ban serio. Ai na. Ami sa, mi a papia te despues di papia baba, pasobra wak, mi ta papia pasobra e kos ta wòri bo, ora bo mira kon duro bo a traha, antobra desishonnan malu, mal desishon ta pone ku nos ta e awe kinanan. Malu, mi no debe bis'é, mal desishon, kos serio di gobièrnu, malisimo. Ya. Pero all by all, please, esunnan ku ta traha na Indebon, wak e yerba nan den stadion, please buska bani Constant BV nan e tin kantidat di veneno. Ya, kumpra veneno, spuit riba nan, nan tur ta muri, wak ku por bin ku un forklift, bo ta pone un palet mes riba e forklift i bo ta manda ke manda bo laira, bo ta kita e waya bieu ei, bo ta midi, bin ku waya nobo pega riba dje ku e Vlek tan ku bo tin nan draai e sneki ku e instalatie draad nei bo ta drecha tur e backstop ei parti ariba nechi nechi kamin ku Eric a bisa tambe parti patras tambe ku ta malu tambe please wak e kos ni rumannan anto e porta tambe please esunnan ku kabi train ya sera e porta nechi men sera e porta no pa kabi train sera e porta buriku ta kani den kabritu ta kani den shushi buriku shushi kabritu ba kabi train hala e porta sera e nechi nechi ya. Kuantu rato nos tene porta nechi? Kuantu rato abo ku ta hasi uso di e fasilidat bisa bo sa kiko no? Mi ta forma un grupo di ocho seis hende, nos ta bin nos ta dal e porta un fèrf. Bo no ta hasié? Ah? Kuantu rato bo bira kumpra un fèrf? Ya, na Weima, numa ròp. Bo ta bin bo ta fèrf e porta i nechi nechi tene nechi. Bo ta hasi algu pa e parke ku bo mes ta traha riba dje. Ya, cuanto rato pa nos bin cu machine di high pressure, ya, ma ma trabou nos tin, ken mas tin? Dos, tres machine di high pressure, spuit baha tur e tera fe riba e wayanan cu tin e dianan aki, cu un cantidad di tera cu ta supla, ya, cu un salpeter den den enorme. Cuanto rato nos a haci con ey? Ay no. Bamba no bay. Manager y coachnan mester usa mondkapjes, ya, no por baña na tereno y mester yega uniforma, esaki ta baseball di Grandes Liga, ya. Tur manager y coachnan mester usa mondkapjes, tapaboka. Mike Tyson definitivamente lo bringa, ya, den exhibicion, Mike Tyson, di Iron Mike Tyson. Uhm, ata ora. Tenen ku ke e sapato e kets di Michael Jordan sa kon sena bende si. 560 mil dollar nan a paga pa e kets di Mike, no di Mike ta di Michael Jordan. Ya, riba findishi. 560 mil nan a paga pa e kets. Bo ta tene si Feliciano. Un kes ku un hungadó di basketbòl, esun ku nan ta konsiderá esun mihó ku a hunga den basketbòl di tur tempu, nan a paga 560 mil dòler pa e kets. Ya. Pias usá kaba ta kono bo. No hasi. Dimas ke ta super milonario. Lavamento di placa cu ta? A baida. Segun director di KNVB, segun Eric Gude, tin un chens cu por pone e final di Copa KNVB, segun nan ta informa. Ya. FIFA ta bay recauda, of FIFA ta bay organisa un partido pa recauda fondo pa combati coronavirus, segun nan ta informa. Ya, awor tur cos a caba na coronavirus. Nan ta bisa Stadion De Kuip ta spera yudansa finansiero di munisipal di Rotterdam. Men di Stadion De Kuip ta spera yudansa finansiero di munisipal di Rotterdam, di Rota. Pendiente pa mas, promotor ingles Eddie Hearn. Ke pone boxeo den kura di su kas. Bon ta kuenta kabe bon. Ay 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 coronavirus ke da bira abo da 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 coronavirus ke pone hopi hende nan ka nan kabe a flepa. Ay si am ta ay ta konto amo. Ay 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 Serie A a suspende a Serie A a suspende sigur te ku dieskuater di yüni. Esaki ta Italia su Serie A di futbòl. Suspendé sigur te di dieskuater di yüni, segun ta informá. James Rodriguez por move pa Atletico di Madrid. Mi yo koe ku James pasa. Bou di Zinedine Zidane aki den Real Madrid James Rodriguez e gai aki no taña chèns pa hunga. Ya, e delantero di bintiseis aña a bintiocho aña di edat mas o ménos e tin. Anto bra lag'e bai hom. Lag'e bai Atletico seca ya el Cholo Simeone. Sigur e ta haña chens yunga. Aki nan den Real Madrid aki kere mi colombiano aki no ta haña chens pa hunga ya. Pasobra cu simplemente mester bisa cu Zidane no ta gust'e ya. E no ta gust'e no ta haña chens yunga. Ai, lag'e ambo bai hom. Lag'e ambo bai, lag'e ambo bai. Lag'e ambo bai ekipo di Atletico di Madrid. Solo pa Ibi Serraus. Un par di amigo di mi a pasa caminda trabao nan di asina ki ora Aris Felix a tene programa ayera nan tende Ibi yama. Ibi ta yama tur programa. Ibi tabata kiko? Pro o contra o Ibi a keda para mei mei? E nan ta sinta studia tur cos awendia. Bo tin esi Feliciano. Nan di ayera ora Ibi ta yama tur programa. Ayera ora Aris Felix ta esi Ibi yama. E hasta si e na wak ke a yama. Nan di kiko Ibi ta ta. La ta pro o ta contra la keda para bei bei. Bo ta masha chance pa yama no? Ah bon. Bo ta bo ta controla e cos. Bo ta controla bo ta fria fria nan ta cabe poco Feliciano. Ah break mesora. Ay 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 Feliciano ta bota cu op slot aki. Anto y mas di e informacion di deporte ke mester bisa ku Juventus a rechasa oferta di 74 miyon euro pa Matthijs de Ligt. Ya? Hmm, ata ora. Juventus amo un bia mas a laga Barcelona sa ku Matthijs de Ligt no ta keda bende. Barcelona kier a ofresé 74 miyon euro pa Matthijs de Ligt. Ma keda di Barcelona den problema finansiero. Hende ku ta den problema finansiero por paga ta por ofresé 74 miyon pa un hungador Feliciano? Ta ki problema finansiero bo por ta den Feliciano? Ay no ta koe tur mende hasi Feliciano. Oh no? Ta ba serio si. Poko dia di Barcelona den problema finansiero. No dia bon. Awor ke Barcelona tin bai kambia un hungador pa un hungador pasobra ta konta saka plaka pa bai paga. Ata awor no ta kambia un hungador pa un hungador ta ofresé 74 miyon euro pa Matthijs de Ligt. Juventus yenta na benta, ni se kompra ni se bende. Wèl, e asunto di Barcelona den problema finansiero ta koe tur mende hasi ku esaki. Koe tur mende hasi grandi grandi. Pendiente pa mas? No. Ora bai. Cinco minuut den prome tanda, dies minuut den di dos tanda. Despues tur ta kai den pos. Tur ta kai den pos. Mitar di uno. No hay tiempo para mas. No hay tiempo para mas. Y nos ta back. Wataria Burger, amo para te kieto amo. Mira aki amo, bo ke come dushi burger ruman. Masha dia bon come un hamburger cu bo ta keda ki gana di come dos tres mas, mi ta recomenda bo bay Wataria Burger, net schuin tegenover de plaza di fruta, e plaza di pisca di antes ey. Ey ta keda Wataria Burger. Esta dushi sausnan ta, bo mes ta scohe bo saus pa bo pone riba bo burger. Masha dushi mes hombo. Anto no papia mes hombo. Mira ki segun bo ta come esaki bo boca ta kore kore awa asina. Mi ta e e hombo mi ke gana di cumpra un mi bay cas cu ño. Mi bay cas ta mucho hende na cas hombo. Kai si ku mi no e chens di come. Mi yo mi come fechida. Wataria Burger ta bardad. Bo ta kuma sinta paden o bo ta sinta pafó? Masha dushi mes e ambiente ta na Wataria Burger i wak tur e otro kosnan ku nan ofresé bo tambe na Wataria Burger. I tambe Carniceria Latino. Bo mes sa dia na Carniceria Latino na carnaval tin na Carniceria Latino. Bo mes sa hende ta drenta hende ta sali. Hombre, hombre, masha hopi hende mes ta bishita Carniceria Latino. Parate kieto. Men aki bo mes sa nan a kohe un overdrive awor aki, overdrive. Keremi. Nan carni ta fresco tambe no. Bo ora bo ta ofrece hende koe calidad no. Hende ta bai laga bo, al contrario ta mas ta bien seca un boca ta bisa otro. Pasobra no tin miho propaganda ke boca, esun di boca pa boke. Claro! Anto bra Carniceria Latino semper bai, bo mester ku carni fresco, unico carniceria caminda bo ta mira e slager, bo ta bisa tende un cos aki, bo sa con mi ke pa bo corta un kogel pa mi no, pero corta un tiki fini asina aki, pasobra ta cos cu mi ta bay drechi riba candela, riba grill, anto ta corte pa bo nechi asina aki. Otro caminda tur bo ta bo ta yega hende aki caba, caminda ta cue bo tin un cue, bo ta mira un hende, bo bisa tende un cos aki, bo sa bistec mula, no carni mula, anto e ora bo ta mira cu nan ta bay. Mula e bistek pa bo kort'é, puntra bo ke esaki ta bon ku hisa na laira, nada di vèt. Anto eseinan Carniceria Latino ta ofresé bo tin na kaminda bo ta papia ku e slager personalmente na Carniceria Latino. I no lubidá tambe tur djasabra nan galiña ku nan refnan juicy juicy anto huntu ku nan e e repa si e repa e pampuna ei esta dushe anto ku e rasenchi den dje ai Dio mira ke tur esaki di Carniceria Latino. E nan ta warda bo. Bini trankil, bin tur djasabra, dal bo ribs, dal bo galiña, chusi chusi, liber di fèt, liber di hormona, di Carniceria Latino, ku nan telefòn shete un shete 84 12. I New World Supermarket, serka Long Chung Chang Zeng, e chines sin sen, Antriol pariba, Antriol pabou, den stashi trae montaña, Nikiboko tera kòrá, Antriol Senkuria den stashi. Tur ta basha bin na New World Supermarket. Dikon? Pasobra ku New World Supermarket ta bende barata no. New World Supermarket lo bo yega asina aki ku hoy paga na kaba di bisa eh eh ta kome akela kos nan ke sali 74 dollar na e lugar ta 51 oh yu amo barata amo oh bon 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 prijs bon prijs mi tin ku sigui bin New World Supermarket. No lubida tambe ku nan tin tambe Tayer na benta, nan ta bende porta y bentana aluminio, nan ta bende camara, nan ta bende armband, renchi orea, tur esaki di fantasia tambe, nan ta bende tegels tambe, tur esaki bo ta na New World Supermarket cerca Long Chung Chang Seng, e chines sin seng na camin di bay Lagun. Haci nan un bishita, Long bo mester hopi papia cune semper por tabata di cumpra tegels, e ta na bo un prijs special, bo mester depende di e cantidad cu bo a cumpra, no shen vierkante meter ta baha un koop abo, tur esaki na. Lang Chung Chang Seng su negoshi ku yama New World Supermarket. Na telefòn 717 23 32. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Mira ki nunka bo kore den un Ford kompadre. Ora bo kore den un Ford, den un Ford bo kore kompadre, e outo ta kore super suave. E outo aki ta adjust riba tur tipo di karetera. Ta primo ta primo ku a nobe den dies nege dies nege nos ta bai off road un rato, off road. Ta bafe. Anto bo ta primi off road gewoon riba kaminda asfalto. Pasobra na Bonaire ke kaminda asfalto mes ku ta riba off road bo ta no. Pup primi esnan aki tiki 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 tiki. Auto ta ahusta den tur forma ruman. P'esei ta Ford ruman. Ford ta Ford. Mitsubishi tambe Hyundai tambe ta kompaña Ford den showroom di Ackerman Auto Supplies. Pasa wak modelnan 2020. Mira aki un di nan ta warda bo. Un di e autonan aki. Bon aña Mitsubishi nechi ba bai pa Ford. Bon gusta Ford ba bai pa Hyundai. Den tresnan aki bo mester skohe unu. Tur esakinan di Ackerman Auto Supplies. Nan tin tur piesa na stock tur momento y no papia mes di nan garashi. Nan garashi ta hmm de caché. Manera nan ta bisa de caché. Tur esaki di Ackerman Auto Supplies. Y tambe JC Herrera cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamal, cu nan Malta Amstel. Hesus sea! Awel, ta ki dia? Djaweps tabata liber, no Feliciana? Djaweps tabata Hemelvaartdag, no? Hemelvaartdag? Sí. Sí, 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 sí. Mas dia liber. Sí, ta djaweps ta liber, ta Hemelvaartdag, no? Ta Hemelvaartdag. Pero nan kite pa duna No, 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 no. e independentistanan di Rincon? No, di Rincon ta dia di e, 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 e djaluna di carnaval nan a kita, no? Djaweps tabata Hemelvaartdag, no? Sí, o Hemelvaartdag awoki. Ya, un tin ricibimentu aki, ricibimentu a para. Awel, mi si ta dal un friu, si, mi ta dal un friu. Si, mi ta dal un friu. Mi ta dal un bicho. Mi ta dal un, un Amstel. Despues bo te kore auto? Kore ku auto? No, no, pa mi supla no. Mi ta supla no kabina. Den kupi kas meno. Na Ah, den ka, ne den den, ka. den kupi kas, den kurpi kas, den bandi. Si, si, ando despues mi ta kana na pia mes mi ta bai mi kas. Pa nan pone mi supla Feliciano, yo libra. Pero al bij al, bo mester sa, e Amstel, e Heineken, e Amstel Bright. Mester manda nan pa. Bo ta manda pa mi, ma bo un tin programa di deporte. Wati ta wanta. Bo por Zulia ku tur eseinan. Porque noche si ke ta kapa. All by all, bo mester sa un di e serbesnan ki bo mester gusta un Amstel, Heineken, Amstel Bright ku Zulia. Tur ta di JC Herrera. I no lubida tambe ku nan ta agente di Juice Everfresh, nan ta agente di Climax, nan ta agente di Ponche Bonaire, nan ta agente di San Pellegrino. Hui. Agente di Zeta di Oro. Tur esakinan nan ta agente di dje na unda? Na JC Herrera. Vita mal ku mal ta Amsterdam bo keda afó. Ta nan ta sponsor e deportistanan di luna tur luna. Vita mal ku mal ta Amstel. Kada mi pensa Vita mal ta mi ta kòrda riba tanta Vita. Òl be òl. Ya. Tijd van komen, tijd van gaan pa nos tur. JC Herrera. Ya, shete no shete 84 70, mas ku klaro. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump y as, Napa ta keda Napa. Nan tin un tremendo tire center tambe. E no lubida ku nan traha slang hidroliko y nan tin mihó seta bo basha den motor ku ta Valvoline di Napa Auto Parts. Si bo ke pa bo auto sigui kore sin niun problema, basha Valvoline den bo motor. Claro, y no lubida cu nan tin tur tipo di filter, air filter, nan tin fuel filter, nan tin oil filter, nan tin shock absorber, tur nan tin pa bo na Napa Auto Parts. Shete uno shete ochenta i shete treinta i shete numero di telefon. Weima wanneer cu su verf Valspar, e verf ca bin ca yega y a pega, Valspar. Bo tin pensa e verf bo cas? Bo ke pa bo cas luci? Ya, antobra bo tin ku usa e kolornan di Valspar mas ku klaro. E fèrf ku ta rende. E fèrf ku ora bo fèrf e, tur hende ta bisa, Ai, esta nechi no. Haa, bo ta di unda nan saka e kolornan aki yu? Masha bunita mes. Haa, bo mai gana e fèrf mi kas yu. Tur esakinan ta e kolornan di Valspar. Valspar, ruman. Nos mes ta usa na trabou e dianan aki. Tremendo, tremendo e fèrf aki ta di unda? Di Weima Boneiru. Nan tin kabòt, ku ta un tremendo beisan pa bo kompañ'é. Esnan ku tin boto, nan tin e marine paint, nan tin bèrdè, pretu, kòrá, oraño, geel, tur esakinan pa bo fèrf bo boto kuné. I tambe Weima ta ofresé bo tambe pa traha yabri tambe e Good Luck Key, ku ta traha, nan ta traha tur tipo di yabri, e yabrinan mas ya Komiko, komiko, si. E yabinan ku awor aki bo ta bira e yabi ta un stret asina aki, e tin e djentenan ariba, pero den banda e tin nan. Den banda e tin e gleuf pa drenta den e buraki yabrinan, eseinan tambe nan ta traha. Ke men di bin ke e blinks numa, nan ta traha pa bo mesora. Na wey mas bonita, full computerized machine ta, e ta registra e forma di yabri, asi chup, groef e mesora pa bo. Esaki ta Weima Boneiru. E no lubidá ku nan tin karetia, nan tin terebon merikano, nan tin tambe lata di fèrf blanku di sinku galòn. Tur esaki Weima, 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 Weima Boneiru. I nan telefòn 717 3106. I tambe nos tin tambe di Wilka NV. Párate kieta mo Wilka NV mas karo. Material tuma! Material! Material a caba! Ay no compadre, con material por a caba awor? Ta kico esaki ta bo? Hesus e santo a scarsa, piedra tambe a scarsa. Ay no, awor si no por cabe basha daki beton aki. Min bisa bo yama Wilka compadre. Ma bisa bo fe yera yama Wilka. Ya, ta Wilka nos tin cu yama. Yam'e awor aki no. Hello, si, ta Hunter? Hunter bestaan sa basha un beton aki, mo rabia compadre. Pero material a caba. Ay no, di con bo sa yama mi hombo? Mi ta bin un be. Hesus sea, mira ke te prometió ki Wilka yega aki. Material, material kore compadre. Shaa! E e, para kieto amo. Un, un, un truck mas Hunter. Hunter bai bin ready mix, kla di mix klaba, beton kla di mix di Wilka NV. Shrrrr. Kla! Pa mira ei, compadre, ta asina kos tin un bai, compadre. Wilka NV si ta cumpli. Wilka NV, ruman. Bo tin basé basha beton, ruman. Preocupa bo cabes, tantu hende pa tra, hende nan a lanta burachi, nan bini, a taba core busca hende den pura, paso beton molen t'ey, nan a cuminsa cobra ori beton molen caba, beton molen ta lora den bashi, rakatka, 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 nan a laga Wilka bini cu su ready mix basha e beton pa bo mesora. Nan ta traha blòki i nan ta traha klenku tambe awor aki. 25 dòler prijs di introdukshon p'e klenku nan traha na Boneiru mes di Wilka, Wilka, Wilka NV. Uhum. I tambe nos tin di Sup Special Security Services tambe mas ku klaro. Nos amigu Benito Dirks, komo esa kompania responsabel ku rònt Boneiru bo ta mira ta nan ta traha. Unda bo pasa bo mira kompanianan responsabel traha na banko, na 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 unda, na torno, na bolbe, ta einan ta einan di Wil Wilcano, einan di Special Security Services ta traha. Einan responsabel. Transporte di plaka ta nan ta hasiendo. Ta nan ta e úniko kompania ku un trùk blindá. Bo ke splika mi kua kompania na Bonaire tin un trùk blindá ku por transportá plaka? Pasobra mi ta kore rònt Bonaire nunka mi a mira un otro kompania, ya. Ku ta un kompania ku a bini despues un par di tiempo el a bai faí tambe, mi a mira na Bonaire ku un trùk di plaka. Anto e trùk di plaka ta pará tambe tur kabá na nada. Úniko trùk ku por transportá plaka na Bonaire awor aki ta Special Security Services tine. Special Security Services ta un palabra nan ta papia. Ya. Asuntu di bankomátiko ta nan ta yena plaka den bankomátikonan. Special Security Services bo ta garantisá di un tremendo servisio di Special Security Services. Ku nan telefòn shete unu shete ochenta i un binti i sinku. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador hom. Loteria Spavo Real kumpra bo number awe na Loteria Spavo Real ruman. Párate kieto Loteria Spavo Real ta na bo wega di number di Kòrsou i di Boneiru ayera. Ayera kiko a sali yu? Ayera sali 97 seis shete den kabes. 97 seis nuebe seis nuebe ku Feliciano bisa bosan poko di a sali di dos 40 03 den bòm. Wega i numero Boneiru, 89 47 Heh, ma e era, era na den wega. 20 17 di dos i sero kuater 32 den bòm. Pabien pa esnan ka gana. Wega di numero di Kòrsou i Boneiru pa fin na kortesia di Loteria Spavo. Pavo, pero pavo real, esun pegá ku patch. Uhum, el a abri kaba. Serka Shanelis Kromo mester ta. Pasa kuma bo numa awor aki. Awo awo. Uhum, pegá ku pachi. Serka Shanelis Kroon. Pa bo dal Loteria Spavo Real duru duru awe. Pòmp Stashon Rincon pa bo tèn trankil Pòmp Stashon Rincon Gasolin, gasoil, bòti gas chikitu i tambe karchi telefòn na Pòmp Stashon Rincon. Awo zeta bo tin mester washa motor. No basha kiko ta den bo motor si ruman. Zeta di Shell a kabi yega na Pòmp Stashon Rincon. Klaro no. Pa tantu motor diesel komo motor di gasolin nan tin zeta awor aki na Pòmp Stashon Rincon. Bo mes sa e outo no por kore sin tin bon zeta den dje pasobra finalmente motor ta jam. Ya, kambia bo zeta na ora. Ya, anto ba e miho zeta bo haci motor, Pòmp Stashon Rincon tine pa bo yega. Anto ba ora ku hende a bai kas anochi ei, pòmp un sera. Pòmp a sera si na bentana. Pero pòmp ta sigui drai bintikuater shete. Ku e bo karchi di banko ayá, ponele na kua sta, na kua pòmp bo ta, kuantu gasolin bo ke yena òf kuantu gasoil bo ke yena, pap! Yena numa bai. So teknologia ta sigui konta serka mi amigu Dani Crestian di Pòmp Stashon Rincon. Bala bala! Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho Fábrika di Blòki Balentina. Banki betòn, mesa di betòn, kabesia pa pilar, balustrada tur ta Fábrika di Blòki Balentina. No lo olbidá rumannan, bo mes sa, nos ta pasando momentunan un poko difísil. Antobra sèntimo keda drai na Boneiru. Please kumpra blòkinan traha na Boneiru. I Fábrika di Blòki Balentina bisa bo fábrika. E ta un fábrika lokal ku ta traha blòki. Por fabor, kumpra blòki lokal. Fábrika di Blòki Balentina ta bo chèns pa e plaka keda drai na Boneiru. Fábrika di Blòki Balentina! Nan telefòn ta, 7 1 7 89 10. Troba Errol Balentina di Fábrika di Blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm, ta yuda mas tierno, mas dushi di mundu. Tur nan ku bo ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skol nan a laga sa ku webunan di win ta dushi. Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. No lubida rumannan, otro empresario lokal, otro empresa lokal mihó bisa. Anto bo ta haña Punta Blanco Chicken Farm. Webunan ku bo por garantisá, nan ta garantisá bo ta fresku tur dia. Ta webunan produsí lokalmente no. Ya, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta kaska bruin. Si bo mira e webu otro típiko loko ta blanko, no ta esnan di Win. E webunan di Win ta bruin nan ta. Anto bra kalidat, kalidat, esei ta konta. Ya, i nos tin ku sostené empresanan lokal. I den es kaso aki Punta Blanco tambe ta un empresa lokal. Ya. Auto City BV ku nan Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Auto City Boneiru, Auto City ruman. No tin kuenti nada no. Auto City bo yega bo mester haña un auto di bo gusto na Auto City. Auto City Boneiru. Parate kieto amo. Mira kero ta di autonan nechi ta Auto City. Mira aki Suzuki ta bo kuki. Kumpra bo Suzuki, Baleno òf Vitara. Ya, òf Jimmy. Tur esakinan ta di Auto City Boneiru i no papia mes di Chevy, Isuzu i tambe Honda, e Rolls Royce ku ta para den e Auto City su showroom amo. Para te kieto amo. Auto City ta ei pa nos tur. Auto City Boneiru. Pasa ke Leander dal un kare di prueba sin ningun, ningun, ningun obligashon. I tambe Bonaire Builders BV, e kas, e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha. Kas ta m'a pasa awe banda e kas ni Bonaire Builders BV ku nan a traha pa Fundashon Kas Boneriano. Esta nechi kas amo. E koló manera peach ku nan a usa, e koló peachy, si e koló peachy. Masha bunita mes amo. E amo e kas ta un smak bai biba den e kas ni amo. Para te kieto. Nechi, bunita, e bentananan bunita. Tur kos ta keda shi pompoloi ki kasnan ku nan a traha na kamin di bai Nieuw Amsterdam. Wor ki ta un. Asfaltamento so mester di e kaya ken ta kore yega nan kas nechi nechi ya tur esakinan Bonaire Builders BV Bonaire ay pa serio si solo Herbert Chot de Jong om ku nan telefon shete sero un seis tres sinkuenta i ocho Quiter pa tur heavy equipment bo mester un loader mester un bobcat mester excavator tur esakinan di Quiter Boneiru no lo bida nan ta keda pega ku Toon Fon Store nan ta ofrece bo teges na gran kantidat ku nan ta bende ora aki tambe i tambe porta i bentana di aluminium. Ya, porta i bentana di aluminium. Bo ta construi ruman, bo mester porta i bentana di aluminium nechi, bunita model mi ta bisa bo, bai Quiter ruman. Mi mes a cumpra porta i bentana di aluminium na Quiter, te ainda camin mi a pega nan ta luci. Ya, Quiter ta warda bo pa tur tipo di heavy equipment i no papia mes di porta i bentana di aluminium i tambe awor ki tegels tambe na Quiter. I tambe tin un fun store. Tin un fun store. Un saludo pa esnan di Tun Fun Store. Nan ta trata bo sumamente bon. Juffrouw tin pasenshi hom. Ya. Nan ta ku smile riba nan kara. Juffrouw, juffrouw por bisa mi na unda tin kuchu pa kòrta bolo, juffrouw? Si, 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 bin, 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 bin. Juffrouw ta bai ku bes aki. Aha, aki nan. Tira un bista aki. Tur e modelnan aki tin. Kuchu pa kòrta bolo spesial. Ya. Ku un smak. Bo lo bai atrobe. Juffrouw, juffrouw por bisa mi unda tin un kos pa tapa un wasmachine, juffrouw? E. E plastic bo tapa e wasmachine si meneer ta bay stret asina meneer ta mira e banca ya para e nanan bira cara meneer ta mira nan tur den den raki nan te esey ta servicio masha masha bon mes di Tung Fong Store kico bo tin mester ruman bo mester un bon perfume bo mester un jeans bo mester un blusa wega educativo cos pa mantene bo auto limpio mester tayo kopi squatter glas ya bo ta drecha huña bo ta dal mechita cabey geel cabey kico cabey torno. Tur bo ta haña na Tung Fong Store serka Lisa bo mester ta. Shete no shete 42 24. I tambe nos trea, awe ta di dal nos trea no nochi? Awe ta nos trea nos tin bai dal nochi, duro duro. Nos trea. Bo strea por bria awe kumprando bo numbernan na nos trea serka Ingrid ku Ruth. Solo pa tanta Chela. Aha, tambe ta semper huntu ku Ingrid ku Ruth ei. Awel nos trea awe ta na bo wega di number ku a sali di Kòrsou i di Boneiru. 97 seis shete den kabes na Kòrsou. 97 seis nuebe Dos bia 97 dilanti 97 seis shete 97 seis nuebe Adu 40 03 den bom Wegi numero Boneiru 89 47 20 17 ku 04 32 Pabien pa esnan ku a gana Si bo no a gana sigui purba bo suerte na ofisina di Nos Strea Nos lo ba Elia i tur esnan ku ta traha na Nos Strea ei Anto e hoofdkantoor ta abi fo'i trempan Mei fe awor ku bo pasa kumpra bo number na e hoofdkantoor den playa ei. Ya, anto dos or tur kantor di Nos Strea ta abri sera shetor. Ya bo sa, Nos Strea ta kla pa sirbi bo. I tambe Flamingo Party Rental pa stoel mesa pa e mesa tent shave en dish tayo bestek grill. Flamingo Party Rentals, ya bo sa, bo ta pensa e kasa, divorcia dal aden, primera santa comunion ta sigui mas pero bo tene un onderonsje tog na kas. Bo tin pensa di celebra bo 50 añ, aba mira Sara, aba mira Abraham. Tur esakinan Flamingo Party Rental. Papa cumpli ochenta, papa cumpli nobenta, Flamingo Party Rentals. Mas cu claro, Flamingo Party Rentals. Y tambe nos tin di Caribbean Laundry Services tambe, bo sa bo paña nan nechi laba, bo paña nan bon di pers, dor di Caribbean Laundry Services. No lubida tambe cu Caribbean Laundry Services tin Maguero Laundry tambe, esaki ta self service. Bo mes ta laba.